يلا دري، السلام عليكم. جو اخويا على بركة الله. اي يلا اخويا، اطلع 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 اطلع. سلام ولدي، صباح. عشرين ماي قالوا. الله أكبر، شهر مارس. المهم تنسمع، حيدوا عليه، ما تبقاش خلعوا فينا. الله يرحم بوك. سلام. إيه خويا عز الدين كرو. سلام خويا كرو، كي داير؟ لاباس عليك. تحية للدراري ديال المدينة. راه صديق ديالي توا طالع في اللايف، الاخ كرو. وصافي يا صاحبي، صافي بلا ما تبقاش خلع فينا. يلا يلا اخويا، يلا طلعوا طلعوا. عشرين ماي قالوا في اخبار بشاخ. ناري غنوليو ديناصورات. صافي مشينا فيها. اوكي يا سيدي، يلا دراري. واحد دي بيرسون اون كومونس. Yalla dreli, des personnes en commence. Alors, la boîte à merveille, chapitre 5, deuxième partie, SID, Brainaf, page 88. Baddabt. 88. Anan kichbili kom, page. Yalla dreli, kouchi, page 88. Allah yerda alik. Khalina nbdaw. Aïe. يلا دريدي طلعت غير. يلا دي بيرسون اون كومونس. يا سيدي نبداو على بركة الله، كلشي ياخذ لوفر عفاكم. الوغ نمشيو سيدي، قلنا 88. بون خويا كرو تبع معانا، تبع باش تتعلم ان شاء الله. راه كنشرحو بالعربيه والدارجه. يلا جو كومونس لا ليكتور. مشينا الاخوان ياك، سير على الله. الوغ توت الوغ ابخي لي زابلوسيون ريتويل، لي زابلوسيون ريتويل بمعنى الغسل الاعتيادي. هنا راه ما تندويش على الدراري، انتبهوا هنا. لي زابلوسيون ما جاوش بمعنى يعني الوضوء، جاو بمعنى هنايا يعني التغسل ديال الميت، الغسل الاعتيادي ديال الميت اللي هو سيدي محمد بن طاهر لو كوفر. الوغ اي سيغا فيتو بور لا ديرنييغ فوا دو بلون، لاخر مره غيلبس الابيض بمعنى الكفن. Des hommes le porteront sur leur tête et sur une confortable civière. Réseau Fokriosom ou Fokmel civière. Civière à Dreri, yen nakela. Yen nakala, pardon, nakala. Chne nakala, yif, achidek de l'urgence, qui couche ou à l'aise sardir chixida, ou le lafesh qui tuer à tirer, qui trouve un de bois de laïba kat diak, à de qui katsman nakala, katezzo. Faux. Alors. En bois de cèdre. يعني من الخشب الارز او الارز اي ايغون لونفوير دون لا تيغ هوميد، يعني غيدفنوه في الارض المبلله. لا تيغ سو ريفيرما بور ليترنيتي سور سيدي محمد بن طار. الارض غتسد يعني بصفه دائمه على سيدي محمد بن طار. لو كوافور جو ريفي ا تو سولا اكودي سور لا باليسترات. اكودي هي هذه الدراري، جو مي مي سور لو كود. C'est ça à côté. Il y a un petit peu de code.
sur la balustrade de notre fenêtre, la balustrade, ouais, d'accord, d'arbre, d'accord, يعني داك الحائط الصغير ديال الشرجم. Une grande tristesse m'envahit. La fatigue s'empara de mes membres. يعني العياء. Je demandais à ma mère la permission de m'allonger sur le grand lit. طلب من امه انه او طلبت من امي ندير راسك انت في بلاصه سيدي محمد انه يتكي على السرير الكبير. Elle accepta. Je me jetai dessus et continuai à penser à l'enterrement du coiffeur. Je le voyais étroitement cousu dans sa cotonnade blanche. Alors, je le voyais étroitement. C'est un tissu de coton, rigide, solvant, sur sa civière, recouverte d'un toit. يعني هذا الريجيد يعني صلب زعما فوق يعني نقالته يعني اللي فيها واحد الغطاء أو اللي فيها واحد لو توا. Voyager sur une mer de tête enturbanée. Voyager sur une mer de tête. يعني يسافر فوق يعني بحر من الرؤوس المعممة. الرؤوس المعممة هنا أون أون سينيك دوك. هنا عندك لا بارتي بور لو تو. لي تيت اللي كيعنيو يعني الناس، ماشي الرؤوس ولكن الناس اللي غادي نهزينو. Dans un concert de litanie, احتفال من الابتهالات et d'incitation, pardon, et d'invocation, l'ad'iya. J'avais déjà vu passer dans la rue les cortèges d'enterrement. Déjà, les cortèges d'enterrement au mawakib d'afn. Parfois, les hommes, parfois, les hommes marchaient lentement, solennellement, biwakar, et chantaient un cantique avec des voix profondes comme des gouffres, et les gouffres ou malhawiyat. الهاوية هي شي هو شي حاجة بحال شي حفرة وهي كبيرة وخاوية من الوسط أو عميقة بروفوند. Parfois ils étaient très peu nombreux et pressaient le pas. Ils se contentaient de répéter d'une voix de tête la formule de l'unité de Dieu. La formule de l'unité de Dieu, يعني التوحيد. يعني لا إله إلا الله. كلمة توحيد formule d'unité de Dieu. La shahada, il n'y a de Dieu qu'Allah et Mohammed et son prophète. La ilaha illallah Mohammed Rasulullah. هي هذه مترجمة بالفرنسية. Alors, j'avais vu des morts découverts posés simplement sur la civière et sans personne pour les accompagner à leur dernière demeure. شاف هو يعني شي موتى اللي ما لقاوش دي كورتاج اللي يمشيو معاهم يعني للقبر. لا ديرنيير دومور سي لا تومب. Alors j'avais trouvé cela infiniment triste. بالي بانه هذا الشيء يعني محزن جدا. Mon père, à qui j'avais fait part de mon impression, trouva cette histoire pour me consoler. Que j'avais fait part et à qui j'avais raconté. Trouva cette histoire pour me consoler. Dans un souk très fréquenté, tenait boutique Sidi, j'en ai oublié le nom, c'était un homme pieux, كان رجلا تقيا, honnête et courtois, مؤدبا, courtois, envers tout le monde. Chaque fois qu'un cortège funèbre, يعني موكب دفن, cortège funèbre, traversait le sceau, ce saint personnage prenait ses babouches,
les enfiler en hâte. Enfiler en hâte et elle besoit de sora. Ou bien précipitamment. Alors, on a tâté le rachit. Le seul marat de bachfna. Et accompagner le mort jusqu'au cimetière. Un jour, vinrent à passer deux croque-morts. Vinrent à passer, hadatha ou marra. Définen, croque-mort, on a le kid fnou, on a le kid fnou, le mot. Alors, transportant la civière où gisait le cadavre. La civière, le cadavre. Gisait, d'un mendiant que personne n'accompagnait. L'homme se leva, prit ses babouches de dessus l'étagère où il rangeait chaque jour. Mais resta debout sans les enfiler. Les convois ou bien les cortèges funèbres, il finit par les remettre à leur place. Les boutiquiers jugèrent sa conduite peu charitable. لم يكن إنسانيا أو قليل الإنسانية. Alors il n'accompagne que les cortèges d'enterrement de riches, dirent-ils. قالوا لي أنك كتمشي غير مع مواكب الدفن ديال الأثرياء. سيدي بخي alors faites attention, نرى غير كنعاودوا ليستواغ ديال السيد هذا, يعني لو ناراتور برينسيبال كيعاود لينا على با اللي كيعاود لي على ليستواغ ديال le monsieur qui suit le boutique qui sahib d'aucun qui tibè les convois funèbres. Sidi qui surprit leurs murmures, les tahamous dialom, les murmures ou tahamous, leur déclara: êtes-vous des croyants? Alors, écoutez pourquoi. Pourquoi je n'ai pas accompagné le frère jusqu'à sa tombe? Quand j'ai pris mes babouches, j'en avais l'intention, mais j'ai vu arriver derrière la civière une foule immense. Il y a un chef, alors, il y a un chef qui a été fait, il y a un chef qui a été fait, il y a un chef qui a été fait. Il y a un chef qui a été fait, il y a un chef qui a ma يعني تراجع d'être d'une incomparable beauté, بمعنى اللي يعني هاد الكائنات اللي عندهم واحد الجمال لا يقارن, incomparable. C'était les anges du paradis, ملائكه الجنه. Moi, simple pécheur, يعني مذنب او خطا, le péché ou الذنب, je n'ai pas se me mêler à ces formes de lumière. يعني ما قدرتش نختار, لم استطع الاختلاط, ما قدرتش نتخلط ملي بهذه المخلوقات, مخلوقات النور, forme de lumière. Un ami de Dieu s'en allait dans la miséricorde de son créateur. Un ami de Dieu, non, بلي un peu l'expression elle est mal placée. Je la juge vraiment mal placée. Mais si ça dit Allah, normalement, un croyant en Dieu ou là, un esclave de Dieu, Abdullah, mais si un ami, il y a normalement Najat Abdullah s'en aller dans la miséricorde de son Dieu. Yani yemchi fi rahmati Allah, rahmati khaliqi. J'étais heureux de le savoir et me rassis parmi mes épices. كنت فرحان انني عرفتها ورجعت نجلس ما بين توابلي, بمعنى انا السيد عطار ان ابيسي. Alors chaque fois que je reconnaissais que je rencontrais deux croque-morts, هذا راه باقي دابا نتابلي الله ذلك, ماشي سيدي محمد وماشي معلم عبد السلام, هنا راه لو بوتيكي لو فوندور ديبيس هو اللي كيهضر. Chaque fois que je rencontrais deux croque-morts portant un cadavre solitaire, je répétais avec eux,
Dieu t'accompagne, ô étranger, sur cette terre. يعني إن الله معك أيها الغريب فوق هذه الأرض. Étranger ou الغريب. Alors, on tourne la page. J'écoutais aussi mentalement. Lui aussi rejoint sa tombe, accompagné d'une foule d'anges d'une incomparable beauté. يعني هو أيضا مرفوق. J'écoutais aussi, j'ajoutais, pardon, aussi mentalement. Zit, yani, adaftu fi zihni, mentalement. Lui aussi rejoint sa tombe, accompagné d'une foule d'anges, hashd min al-malaika, d'une incomparable beauté. J'en étais tout heureux. Hada d'abord à Sidi Mohammed. Les cris et les hurlements, yani sorakhat, reprenaient avec une intensité croissante. Intensité croissante, bishiddatin mutazayida. Alors, bishiddatin mutazayida. Il transperçait, ikhtariquna al-juzran. Il transperçait les murs. Déferlait comme le bruit des vagues ou le déchaînement d'une tempête. Le déchaînement d'une tempête, yani hayajan asifa. Les femmes de notre maison lâchèrent leur ouvrage, yani, khallaw khadamtum, amalahum, et se mirent à pleurer, à gémir, yata'allamoun, près de leur brasero, brasero ou al-mujmar, et de leur marmite, najar, les marmites. Le corps devait probablement quitter la maison. Yani, kanou ghadin b, yani, b'l-joutsa diyal, Sidi Mohammed ibn Tahir. C'était un moment pathétique. كانت لحظة حزينة ومؤسفة. فوالا بحال دابا يجيك هاد هذا هاد هاد مثلا هاد الجملة ويقول لك كيلي لو ريجستر راه باينه باتيتيك تو سامبلومون. Alors j'entendais toujours le bourdonnement des psalmistes كنسمعوا يعني تزنزين او طنين القراء المقرئين. Le soleil se cacha. Shukran Abdelrahim Al-Qadi. Merci. Merci beaucoup. Shukran Abdelrahim. Je pense que c'est un professeur Yak. Al-Qadi. Abdelrahim. Merci beaucoup. Awahid Oussa Talmana. On quitte maintenant Nahat Saïd. Alors, le soleil se cacha derrière un nuage. Une immense peine s'abattit sur la terre. Yani, Ammat. Amma Huznun. كبير عما حزن كبير على الأرض جيكلاتي اون سونغلو يعني انفجرت من البكاء. ما مير افولي اوبليي لو كوافور اي سون انترمون اي سو بريسيبيتا تسارعت بور مي دوموندي افولي بمعنى يعني يعني مذعوره oublier le coiffeur et son enterrement se précipita pour me demander les raisons de mes larmes. Sarahat li tatlob minni yani sabab dumu'i ou sabab al-buka'. Alors elle me questionnait inquiète yani sa'alatni wa hiya yani qaliqa. Où t'es-tu fait mal? Un insecte t'a-t-il piqué? Wa shi hashara qarsatk? As-tu des coliques? لي كوليك هو المغص. شنو هو المغص؟ هو يعني الام البطن. هو داك واحد الصوت كيديروا يعني الامعاء ديالك ملي لي زانتيستان ديالك ملي كتكون عندك شي ضارك المعده. هو كيتسمى بالعربيه مغص. دير حدا سلاش ولا دير ديريكتومون الام المعده. الوغ جو رينيفلي دو بلو بيل. Je ne répondais pas. La crise dura un long moment. Je refusais de manger. Ma mère avait fait cuire des lentilles à la tomate et aux oignons. Elle a fait cuire des lentilles à la tomate et aux oignons.
لي لونتي هو العدس، لي لونتي اصافوار راه ماشي لي لونتي ديال العينين، راه حتى العدس. جو لي زيمي دابيشوت، يعني عاده كنت كنبغيهم، مي جو نو فولي با اي توشي، جو نو فولي با اي توشي بمعنى ما بغيتش ناكلهم، ماشي نقيسهم، ولكن لم اريد ان اكلها. جو سوري الونجي سور لو لي، تكا على الفراش او السرير. ما مير اتوندي سور موا اون كوفرتور دو لين غريج اورني اوز اكستريميتي دو بوند روج. الله على الجمله، تصنط الشرح ديالها. كوفرتور دو لين، غطاء من الصوف، غريج اورني من الصوف الحريري، غريج هو اللي يعني لاسوا، غطاء من الصوف الحريري، غريج اورني مزين اوز اكستريميتي في اطرافه دو بوند روج بشرائط حمراء. انا نعاود لك الجمله دابا انت باش غتسهل عليك شنو غدير. غتجرمن اون كوفيرتور دو لين غريج اورني اوز اكستريميتي دو بوند روج، سطر عليها كامله ودير واحد النيميرو دو ريفيرونس تما، هبط لتحت كتب هذيك النمره مثلا درتي 4 ولا 5، هبط كتب 5 وكتب غطاء من الصوف الحريري مزين في اطرافه بشرائط حمراء. فهمتوا علاش القصه طويله؟ باسكو في لا ديسكريبسيون بزاف، اي اون ديسكريبسيون ميتيكولوز، وصف دقيق. بون جو باس، تترجعوا لا فيديو ديروا بوز وعاودوها بشويه. وراه عندكم حتى لا فيتاس في يوتيوب، تقدر كاع تنقص الفيتاس من تعاود الحلقه ونقص الفيتاس وبشويه عليك. جو سومنولي يعني غفوت جوسكا لاريفي دو مون بير تار دون لا سواري، جاكسبتي دو بواغ ان فير دو لي et me replonger sous la couverture. شرب واحد الكاس ديال الحليب ونعاود نتلاح في لا كوفرتور ديالي يلا الغطاء ونعس. Mon père parut très occupé très préoccupé يعني منشغل à mon sujet. préoccupé à mon sujet يعني منشغل بموضوع ديالي، يعني هادشي اللي طاري لي انا، ما انني ان سيدي محمد مريض. Il me toucha les tempes plusieurs fois. Les tempes الدراري هما هادو نوادر لي طومب، هما هاد لي بارتي اللي عندنا في الجناب ديال الراس، كيتسمى الصدغ باللغه العربيه، صدغ اللي بغى يشرحها ويدير سلاش ويدير نوادر ولا جوانب الراس، هي هاد لا بارتي وهاد لا بارتي. مي بخي لا ما يعني قاص ليا في لي طومب هنا وشد ليا في يديا. ارونجا ما كوفرتور افيك دي جيست دوفيسيون، دي جيست دوفيسيون بحركات مضبوطه، يعني قاد لي السرير ديال يعني الغطاء ديالي بواحد الحركات يعني مضبوطه، يعني بحال كيخشي ليا الغطاء تحت مني، تحت من ظهري و شي لوني. جو فويي سي ليف غومي، كانت شفتها تتحرك. جو سافي كي ريسيتي كيلكو زانفوكاسيون، ها علاش كان كيعرض يعني ادعيه، كيلكو زانفوكاسيون و كيلكو فيرسي au pouvoir salvateur. يعني des versets au pouvoir salvateur يعني ايات ذات قدرات شفائيه، واحد الايات اللي تقدر تشافيني زعما. كشي علاش كان كيحرك il remue ses lèvres، يعني في صمت كاش كيسمع. je vais peut-être moi aussi pensais-je peut-être aurais-je derrière mon cercueil سيركوي هو الثابوت او الصندوق اللي كيكون فيه يعني الميت، دي زونج بو كوم لا لوميير دو جور، يعني ملائكه يعني جميله بحال النور ديال او ضوء اليوم، ضوء النهار باردون. جيماجيني لو كورتيج يعني كان كيتخيل هذاك الموكب. لو كورتيج الدراري صافي خاص تكون دخلات في الراس، راه شي تقريبا شي الخامسه في المرات وحنا كنعاودوها. كيلكو بيرسون دو كارتيي Le frère de l'école coranique. Et là, il va énumérer, c'est une énumération, quelques personnes du quartier. Le frère de l'école coranique, mon père, plus grave que jamais, acteur jiddiyatan, plus grave, acteur jiddiyatan, milqam, des anges, malaïka, des milliers d'anges vêtus de soie blanche. Élève le malaïka, allati tahmilu, ou allati talbis. غطاءات ولا تلبس ملابس من الحرير الابيض. À la maison ma mère pousserait des cris à se déchirer le gosier.
يعني تلقات يعني بعض الصراخات يعني اللي تقدر تشرق الحلق. لو غوزي هو الحلق ديكري اديشيري. لو غوزي سي تو بيرسونيفيكاسيون. Elle pleurait pendant des jours et pendant des nuits. Elle serait pendant des jours et pendant des nuits. Antithèse, jour et nuit. Tiens, bon, c'est trois la jour ou c'est trois la nuit. Dis-le, c'est ça, moi, que tu veux antithèse. Elle serait. Alors, elle serait toute seule le soir pour attendre le retour de mon père. Non, je ne voulais pas mourir. Je ne voulais pas, je ne veux pas mourir, criai-je en me dressant dans mon lit. Je ne veux pas mourir. Safha 91 hadi 91 شكون هذا World News with Mohammed 91 Ah chapitre 5. Je rejetais la couverture, il dit lah al-ghita. Et me mis debout, hurlai cette phrase de toute la force de mes poumons, يعني كامل قوة الرئتين ديالي les poumons. Mon père me recoucha. يعني هذا c'était un cauchemar, واحد الكابوس. أعادني أبي إلى النوم. Tempéra par des paroles douces, كلمات مطمئنة, mes angoisses. مخاوفي هما les angoisses. Ma mère tempéra avec par des paroles, يعني هدأ بكلمات يعني مطمئنة مخاوفي. Ma mère les yeux bouffis, العينان منتفختان, répétait mon petit enfant, je me calmais. كتبوا على هذه répétition الدراري. Je me calmais. Mes oreilles se mirent à siffler. Au-delà ديالي كتصفر personnification. Les oreilles ne sifflent pas, mais cela veut dire que il y avait un mal très fort dans mes oreilles. Soda ou LM. J'écoutais à travers ce bruit d'eau. Ma mère racontait les événements de la journée. La mort de Sidi. يا راكي ماشي مشكل نوصل شي فيغور دو سين نسولكم واخ ماشي مشكل ولكن ما تعطلوش الدراري كتعطلو في الاجابه نعطيها ليها 10 ثواني ما نفوتهاش مزيان هادي لا مور دو سيدي محمد بن طار لو كوافور لي مالور دو لاله عائشه لا فونت دو سي بيجو باردون مشى ليا لو فيل جيكوتي ا ترافير سو بروي دو ما مير راكونتي لي زيفينمون دو لا جورني يعني لاله زبيده كتعاود على الاحداث ديال اليوم. Aouh, hadith la mort de Sidi Mohamed bin Tahar le coiffeur. Les malheurs de Lel Aïcha. Ma'sat Lel Aïcha. La vente de ses bijoux et de son mobilier. Les bijoux l'hili. Le mobilier. Smith ou l'atat. Attention à ne pas confondre entre le mobilier et l'immobilier. Les mobiliers ou l'aqar avec i. Le mobilier ou l'atat. Elle disait que Sidi Al-Arbi Al-Alawi, Sidi Al-Arbi Al-Alawi, Rahoum Al-Arbi, allait installer un atelier et se remettre au travail. Et louer la générosité et le courage de Lel Aïcha. Quel est le thème de Hou? Karama? Je ne sais pas. Quel est le thème de Hou? Karama? Ou Shaja Aïcha Lel Aïcha? Lancer des imprécations. كانت تلعن لي زامبريكاسيون هما اللعنه او لا ماليديكسيون يعني كانت تلعن يعني المنافقين لي زيبوكريت لي زيسكرو النصابين لي جون سون فوا ني لوا. هاد سون فوا ني لوا الشرح ديالها عندنا حنا في يعني لا كولتور ماروكان هي لا دين لا مله ماشي لا نيه ولا قانون لا دين ولا مله. Comme c'est Abd al-Qadr, fils je ne sais qui, de je ne sais qui. Abd al-Qadr, les Wild Machino. Pendant ce temps, entre les franges de mes cils, les franges de mes cils, il y a une ahdab, il y a les cils, les sourcils, les sourcils.
Je voyais descendre du plafond de beaux anges blancs, qui belle un homme à peine, mais les écarts, il y en a jamais là. Je distinguais les plumes de leurs ailes. Il y en a riche, qu'est-ce qu'une mise riche, quand tu omets riche, il y en a janahim, couleur d'argent, l'on fait des couleur d'argent, il y en a une croix. L'un d'eux posa sur mon lit ma boîte à merveille. Tu sais, la boîte à merveille sur le sérir. Alors, normalement, on a fait une drague. On a l'imagination. On a fait un Sidi Mohamed. Soit on a la réalité qui est la description. Mais la description est la réalité. On a fait une drague. Mais si on a une drague, on a fait une drague. On a le registre. On a fait le registre fantastique. Parce que le registre fantastique est bzaf la boîte à merveille. Fond. Yani l'iqa' l'khayali. Alors elle grandit démesurément. Yani bi israf. Pris la forme d'un cercueil, yani la boîte à merveille ديال l'étoile toulat dayra bhal chi thabout kbrat. Khdat yani chekl ديال thabout. Huwa yani le cercueil. Tout heureux, j'y entrais. Le couvercle tomba. Al-ghita, ou saqat al-ghita, ou ughliqa al-ghita. Al-ghita ديال التابوت. التابوت تيكون داك الصندوق ديال الميت تيكون فوق منه واحد الغطاء. Couvercle. Dans la boîte régnait une fraîcheur de rose. دابا انتبهوا هنايا. هنا راه تيدوي لينا على لا بواط بصيغة ان هذيك لا بواط ولات سيركوي. هو راه ما يمكنش غير يدخل في بواطه صغيره. لا ديك لا بواط زعما تجبدات ولات ان سيركوي. باش تنتوما تفهموا فين غادا هنا ليماجيناسيون ديال سيدي محمد. فريشور دو روز رطوبه ازهار اي دو فلور دورانجي. الله لا بواط فو امبورتي دو لا لي نواج دون لي بالي ديمرود. ديمرود هو الزمرد يعني حجر كريم هو الزمرد ديمرود. Tous les oiseaux chantaient. Je retrouvais les deux moineaux, qui chaque matin me réveillaient. Ils discutaient comme de coutume. Il a dit que nous avons déjà le passage. J'aime les figues sèches, les figues bouhdom ou karmos les figues ou le karmos. والتين ولي فيكساش والتين مجفف والشريحه. بوكو ايم تو لي فيكساش تو لو موند ايم لي فيكساش. هنا العصفورين كيهضروا مع بعضياتهم وي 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 تو لو موند ايم لي فيكساش لي فيكساش لي فيكساش لي فيكساش. راه باينه ريبيتيسيون و انافور او ميم طون. اون سونساسيون دو بريلور سور لي بوبيير موبليجا ا اوفرير لي زيو. شعور بالحريق فوق الجفون لي بوبيير هو هاد البلاصه ما بين انا انوراك في كاميرا ما بين الحجبان ولي سيل لي سورسيل اي لي سيل. هاد الطبقه هي كتسمى الجفن وهاد الطبقه اللي كيكونوا فيها لي سيغ لي بوبيير موبليجا ا اوفرير لي زيو. الله alors, un rayon de soleil, yani, choua des chums, entrait par la fenêtre. Il me tombait droit sur le visage. Les moineaux chantaient les vertus des figues sèches. Hna, j'ai dit, mazaya, attin, el mujafaf. Kano ki, yani, ki, gardo, ou ki, rnu, ana mazaya, yani, la shreha. Que ta matinée soit bénie. Liakun, sabahuki, mubarakan, mon petit. Au sabahouk, pardon, mon petit. Me dit ma mère avec un large sourire. Yani bi ibtisamatin arida. Tu vas mieux maintenant. Tu avais un peu de fièvre. Yani kant fika humma, yani qalil min humma, sakhana, cette nuit. Aujourd'hui, promets-moi d'être bien sage. Annaka satakunu muhaddaba. Tu n'irais pas à l'école. Je ne suis pas malade, lui dis-je.
je sais, joue tranquillement dans ton coin, mange ce beignet. Le beignet est naya ou chfenja. Il est tout chaud. Je prie le beignet, drisse le tenue à plat, drisse al-aqra, ou l'fadz, b'zad, ma'jama. دريس أقرع يعني اللي فيه توني راك انت شرحتها دريس لو تينيو هو دريس كي اتخابي دو لا تيني لا تيني هي تونيا ا بلا دو ريد شوسي il arrivait avec les provisions pour la journée. جاب تقضية provision هي تقضية مؤونة. ما مير ديسوندي لي شيرشي هو كل نهار كيجيب تقضية. جونطوندي فاطمة بزيوية كي ديزي ديجا دو لا موف. لا موف هي الخبيزة الدراري البقولة كتب البقولة سلاش خبيزة. إلي دان بوفير يعني الخضرة الخضورية ديال زوينة. ما مير ريبوندي بار اون فراز كو جو نو سيزي با. إل انترا دون سا كويزين رميا دي سو يعني قرقبات سطولة قرقبات ماشي قرقبات ولكن كتسمى خشخشات بالعربية ولكن بالدارجة قرقبات سطولة. اكسيونا سون سوفلي le souffler souffler هنا الدراري صحوها souffler في بلاص ار اللي عنده ار انا كانت عندي ار في بلاص ار ديروا تي. لو souffler هو الرابوس بالعربيه المنفخه منفخه سلاش وكتب الرابوس لو souffler حيد الار وكتب دير تي حيت الا خليناها souffler بار راه ينفخ. بيلا دون لو مورتي برونز دقت. Alors, pila dans le mortier de bronze, ses épices. Daqat tawabilaha, yani fil mihraz, an-nuhasi. Le mortier ou le mihraz. Rakna chfna qbel. De bronze, min an-nuhas. Au premier étage, Rahma s'affairait sur le palier. Elle activait aussi le feu et pilait les condiments. Les condiments ou matawabil. C'est le synonyme des épices. Pili, yani tadok. Quelqu'un chantonnait. Chansonnement kana yudendin. Notre vieux soufflet se fit de nouveau entendre. Atiyana man tihdar hnaya. Ra ala li soufflet, machi chi chakhs. Soufflet fash kiqa dik. Haja soufflet ra taqriba ra fhal ando ri'atayn taw ra mli kat ila daqqti fi mzyan kidir fhal haka. راه ملي كتقاد ربي راه فحال كينفخ الرئتين راه فعلا انت يعني كينفخ الرئتين وكيعاود كيلوح هذاك يعني النفس تيقول لك النفس في الرابوز ياك. alors notre vieux soufflet se fit de nouveau entendre يعني تسمع il était fatigué et ne savait dire que ces mots يعني السوفلي هذا هضر ديموش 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 يعني بداك السوف اللي كيبقى يدير كيبقى يقول دبان دبان دبان. هذا راه ماشي شي واحد هذا راه لو سوفلي هذا راه الرابوس فيت اتونسيون راه معاك ليماجيناسيون بزاف هنايا راه لا ما حضيتيش مع لوف غترون ترون ديال بصح حيت لوف ان با رياليست. alors celui de Rahma varier son répertoire تابع رحمة هنا سيدي رحمة سوفلي يعني الرابوس ديال رحمة شنو كيقول سولو ديال رحمة دو رحمة فاريي سون ريبيرتوار بارفوا il prenait plaisir à répéter شنو كي يعني كيردد لو سوفلي ديال رحمة جي شو جي شو جي شو في الصاد في الصاد في الصاد. alors je souffre je souffre je souffre اتالم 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 هذا لو سوفلي ديال رحمه راه ماشي شي بنادم هذا الرابوز الروابز كيهضر زعما شو ما فريمون فاش كيبقاو يديروا هذيك لا بريسيون كيعطى واحد الصوت بحال كيهضروا اوكي اخ je cessais d'écouter les soufflets d'autres bruits venaient me distraire يعني جاءت اصوات اخرى لتسليني me distraire des explosions pardon d'étincelles انفجارات من شرارات كتبوا عليها شراره شنو هي شراره هي هذيك
بحال واحد العافيه صغيره كتكون طالعه. انا نقول لك فين كتكون عند الصدور، شي صدور فاش كيكون كيسودي شي حاجه هذيك اللامه مع مع الحديد كتبقى تعطي واحد الصدى، هذوك هما كيتسموا لي زيتانسيل. شتي ديك اللعيبه ديال النجوم الدراري اللي كتشريو في عيشوره، عرفتيها كتشريها بدرهم كتشعلها وكتقطلق دوك النجوم، هذوك هما اللي كيتسموا لي زيتانسيل. اللي كيشريو داكشي في عيشوره راه غيعرفوهم. غولي كوم لي بي كي سو ريبوندي التي تنتشر. الله يعطيك الصحه، متعه فري فاير اللي في البريكه، فاش كتشعل البريكه قبل ما تشعل كدير تشك تشك، هذوك هما لي زيتانسيل. برافو عليك. سور لو بارتير او موزايك، يعني على الارض ديال الموزايك. موزايك فاطمه بزيويه كاردي سالين، كاردي لالين، فاطمه بزيويه كاردي سالين. كاردي هي تنديف. اشنو هي تنديف الدراري؟ كتشد سيدي الصوفه، سولوا والديكم غيقول لكم، سول سولتو الوالده ولا جدك كتشد. لا ولدي ماشي ماشي، هذه جمله عاديه. فاطمه بزيويه فيت اتونسيون، ما كاينش بيرسونيفيكاسيون. فاطمه بزيويه كاردي سالين ماشي بيرسون، ماشي فيغور دو سي. كاين هذيك المشطه، المشط، واحد المشطه ديال الصوفه كتشد الصوفه وكتكون مخبله هي نورمال من الصوفه ديال الحولي، كتشدها وكتحاول تفكها تحلها باش ابخي كدوزها في واحد اللعيبه، واحد لاباري دايره بحال الطرومبيه باش كتعطيك واحد الخيوطه باش كتصايب منها الخيط. يعني بحال هكا كتنسل الصوفه، هذيك كاردي هي تنديف، تنديف كتب عليها تنديف. دير سلاش ودير كتفك الصوفه ولا كتنسل الصوفه بواحد المشطات، المشط فوالا تما شي طبيب المشط ولا على حسب. المهم سولوا على هذا الوالده ولا جدك. دي فراز شوشوتي، جمل مهموسه كانت كتهمس. مونتي دو ريت شوسي، لالا كنزه بارلي. دي فراز شوشوتي مونتي دو ريت شوسي، هادي بيرسونيفيكاسيون. سميتو المخزل، المخزل المخزل المخزل. تري بيان جورتوما، راك على القرص تلميذ جورتوما ديك كيخدم. الوغ سيدي فين بقينا؟ فينيا دي فراس شوشوتي مونتي دو رود شوسي. وي سي اون بيرسونيفيكاسيون. لا لا كنزا بارلي ا اون كليونت، لا لا كنزا تتحدث الى زبونه. ان اكلا دو غير تروبلا لاتموسفير، يعني موجة ضحك. ان اكلا دو غير موجة ضحك عكرت الجو، تروبلا لاتموسفير. il fut bref et sans conséquence. كان هاد الموجه كانت موجزه و بدون نتيجه. ان بيجون روكولا سور لا تيراس. ان بيجون روكولا، حمامه هدبت. الوغ هدلت، باردون هدلت، نشرح لك شنو هي هدلت. هدلت هي ملي حمامه كتشوفها في السطح ولا فوق شي شرجم كتنفخ، يعني الحنجره ديالها هي اللي كتسمى روكولي، نفخات الحنجره ديالها. راه ولا غتبان لك مثلا مشيتي لساحه الحمام في المدينه كتلقى الحمام واحد لقيتها كيوقف وكيبقى كينفخ، يعني حناك وكينفخ الحنجره كيدير واحد الصوت، هذيك اللي كتسمى غوكولي، يعني هدلت. il disait des mots si jolis que je souriais aux anges. يعني قال شي كلمات زوينين وخلاوني نضحك للملائكه. هنا راه كيتخيل مسكين، راه المهم هذا هو حاله. Je remarquai sur une solive deux mouches se livrer sur une poursuite. Alors, une solive, عارضة خشبية بلانشا ديال العود. Deux mouches se livrer une poursuite. Une poursuite, يعني متابعة. تابع بعضياتهم. S'arrêter sans raison. Bien. Alors, s'arrêter sans raison puis reprendre leur course à l'aventure. OK, عاودوا s'arrêter sans raison كي وقفوا بدون سبب، ومن بعد كيعاودوا يعني السباق ديالهم نحو مغامرة ما. À la porte de la maison, quelqu'un heurta le marteau. Alors, heurta le marteau يعني دق ب يعني بمطرقة.
Qui est là? Demandèrent plusieurs voix sous le bzaf d'il aswat. Qui ce fut? Je n'avais nulle envie de le savoir. Qui ce fut? Du ciel coulait jusqu'à moi un son frêle. Il y a un son d'aïf. Un chant ténu. Il y a un. Pourquoi Sidi Mohamed raconte beaucoup avec description? Parce que c'est le caractéristique du récit ou bien le roman autobiographique. Voilà. Un chant ténu, fragile, un fil de, comme un fil de la Vierge. Le Mouddin annonçait la prière. Le Mouddin, qui est Eddin. D'un lointain minaré ou Sauma'a, ktibou alia Sauma'a, parvenait en larges ondes, les ondes ou Moujet, la formule. Dieu, Dieu est le plus grand, Allahu Akbar, tout simplement. Sfha 95. Bakalina, deux pages. Le chant mouré, se fondait dans le bleu ciel, le bleu renaissait, s'affirmait avec une certaine vigueur. يعود من جديد بقوة se dissolver يختفي de nouveau dans l'air du printemps يختفي في جو الربيع عشي على اشنية دي بالضبط الدراري نشرح لك ملي كتكون كتصنت الأذان الله يعني كيبان ياك كتسمع وأكبر كيختفي هنا عاوتاني باش تفهم هاد لافخاز علاش هاد لو شوموري se fonder dans le ciel اختفى ou d'ab, f'sama, renaissait, aoud hiya, aoud ben, s'affirmait avec une certaine vigueur, bichidda, ou bichidda, se dissolvait de nouveau, yachtifi dans l'air du printemps. Abesh tfem. Alors, had l'style hada chouya sa'ib. Parce que c'est littéraire. Bimena. Kibam, Allahu akbar, kash qat sam'u mzyan chouya. Akbar, kimchi. Chouya ki aoud aoud chen, Allahu ki aoud iban. Wesh fhamtouna dra. Ghir huwa. دار بواحد الطريقه شويه ليتيرير صعيبه باش تفهم ان غون بوردون ان غرو بوردون بوردون الدراري هو الرزوزي هو ديك النحله نوع من النحل هذيك النحله اللي فيها الصفر والكحل هذيك النحله الضاره الا مشات تقرصاتك تنوض لك واحد البزوله في وجهك ولا في شي بلاصه فين قرصاتك معروفه كتنفخ لك البلاصه اللي قرصاتك دانوار ميتاليك كحوليه يعني ديال الحديد se laissa choir sakatat dans l'ouverture qui dominait le patio. Yani flouost dit le fenêtre claqua contre le mur drabat ma al-hayt et se projeta violemment par la fenêtre de notre chambre sur le verre de la lampe à pétrole. Yani dkhlat bwahed l'unf le verre tinta maîtrise mais résista au choc. يعني لو فيغ طانطا يعني رنا الزجاج ولكن قاوم الصدمه لو شوك لانسيكت سورتي افيك اوتون دو بريسيبيتاسيون خرجت يعني بتسرع يعني النحله هذا الرزوزي هذا كي لي تي اونتري سيت فيزيت مون شونطا هذه يعني الزياره فتنتني جو مومي زياره من انتبه ولدي زياره هذا الرزوزي ما صحابوش زياره ديال شي شخص. Je me mis à rire et à taper les mains. J'ai épié encore un moment les bruits de la maison. Mais ce jeu me lassa. Alors ma mère revint me voir. Marie est satisfaite, sans doute, de l'état de ma santé.
يعني كانت راضية على حالتي الصحية. لو غرو بوردون هو يعني النحلة الكبيرة، ولكن هذه نحلة يعني متوحشة، راه سي اون ابي سوفاج، هذه ماشي عادية، ماشي النحلة اللي كدير العسل. لو بوردون هو الرزوزي، مفهوم؟ النحلة المتوحشة الكبيرة، الرزوزي هذا راه ماشي النحل العادي اللي كيعطي العسل، هذا كيقرص كتنفخ ليك. Alors pour m'occuper, je récitais. Ma mère revint me voir, me sourit et satisfaite sans doute de l'état de ma santé, de ma grande sagesse, Houdou il Kabir, repartit ferrailler dans les seaux. M'chat, yani, يعني ما عرفتش شنو كتخرشش في السطوله، اي بي لي سيز ارومات، يعني تدق توابلها، فهم. alors pour m'occuper je récitais، يعني باش نتلاها، je récitais le peu de coran que je savais d'abord à mi voix ensuite de toute la force de mes cordes vocales بكل قوة أحبالي الصوتية، les cordes vocales ومن أحبال الصوتية، jusqu'on déoscil les mots du livre saint، le livre saint، يلا بسرعة بسرعة، les mots du livre saint avec patience، quelle figure de style، خمسة ثواني يا ولدي، عتيرة اليوم تعطلنا بزاف، خمسة ثواني، واحد، figure de style، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، والو شي تقال الدراري. بيريفراز لو ليفغ سان، على سلامتك، لو ليفغ سان هو لو كوران، يعني هنا الكناية، العبارة ديال لو ليفغ سان كتساوي ليا لو كوران، ما نقول لو كوران قلت لو ليفغ سان. بيان avec passion bicharaf ma mémoire tari jaffat zakirati yani nsit page 95 j'hésitais un instant avant de reprendre avec plus de ferveur bihamas hamas ferveur ma psalmodi psalmodi tilawati aqlti kunna kanqulu li psalmist li psalmist huma alqurra Psalmodi et Yahurathil. J'inventais mon propre Coran, des mots sans suite et sans signification prenaient leur vol. Yani, Bdaki Yarad ou la Ketriel Kalimat Dial ou Khassabi. Tournoyé dans l'atmosphère de la chambre. Kanatador Fijoui, Yani l'Orfa. Jaillissait, tatadafak, vers le ciel, SM de papillons. SM de papillons, il y a asrab al-farachat. SM, ou asirb, ou les SM, ou mal asrab, farachat. Richement coloré. Yani, moulawana, yani, bi'inaya, ou la moulawana jidda. Ma mère vint encore me voir. Elle me conseilla moins d'ardeur. يعني قل ديال الحماسه يعني حيت كنغوت بزاف اقل حماس دومونشون في غنائي ولا في ترتيلي je pouvais avoir un accès de fièvre un accès de fièvre يعني نوبه حمى un accès سطر على accès de fièvre نوبه حمى الله c'est vraiment c'est fatigant alors fait prendre un Elle tira de sa robe une chaînette. Ah, un tchèbe, un événement mohim. On va vous dire, inshallah. Je vais vous retenir les événements. Alors, elle tira de sa robe une chaînette de cuivre. Je vais vous dire, alors, une chaînette, un bracelet, si la sarera, de cuivre, de nhas. Rangé de verre de gris et me l'attendit.
اشنا هو لو فير رونجي يعني منخوره رونجي ماشي رونجي مجمعات فرق ما بين رونجي جي رونجي مي زافير جمعت لا يعني الادوات ديالي ولكن رونجي غو او هي نخره داك السنجاب لي كوري ان انيمال كي رونجور من القوارض لو فير دو غري شنو هو لو فير دو غري هو داك الخز كتلقى واحد في النحاس فاش كيقدم كتولي فيه واحد الخضوريه هذيك الخضوريه اللي كتراكم كتطلع عليه هو داك لو فير دو غري يعني غتكتب رونجي دو فير دو غري غتكتب التي نخرها السلسله سلسله النحاس اسمع مزيان التي نخرها الزنجار الزنجار سميتو بالعربيه وغدير سلاش وغتكتب الخز هذيك الخضوريه اي مو لاطوند يعني عطاتها ليا Ajoute ceci à tes merveilles, me dit-elle. Zida al al-ajaib dialk. La chaîne délicatement travaillée, yani التي كانت مخدومة ولا محبوكة بدقة, absorba mon attention. جذبت انتباهي. Je la contemplai longtemps. Je décidai de la nettoyer. تأملت فيها كثيرا. قررت أنني يعني مسحها. Je savais transformer le cuivre, cette vile matière, en or pur. هذه المادة الحقيرة إلى ذهب خالص. يعني كنحولها. شكون هذا؟ قول هادو كيسكتوا. شكون هذا؟ انتبهوا الدراري راه كاينين شي مصطلحات صعاب بزاف. انتبهوا ولدي وهنينا شوية من الهضرة. Je savais trop. Alors, je sortis sur le palier, yani le poste, dans une boîte de conserve. Dans une boîte de conserve cabossée. Il y a une bâton, mon sabbara, muhaddaba. Chenille muhaddaba, yani m'aouja. Boîte de conserve. Boîte de conserve, yani hak dil ton, ou la, dil maïs, ou la, da. سكتوا الدراري شويه ما تبقاوش تكتبوا الله يرضي عليك alors قلنا سيدي بواط دو كونسيرف كابوسي يعني علبه يعني مصبره اللي كتكون من كابوسي يعني مضغطه شنو هي كابوسي مضغطه مثلا لو ميتال دو سيت فواتور اي كابوسي يعني ضغطات عواجت هي كابوسي غتكتب علبه مصبره هذيك بواط دو كونسيرف كابوسي تكتب علبه مصبره محدبه دير سلاش وكتب عوجه ولا مضغطه الى اخره باش تفهم انت جو ديكوفري سور دو سابل الوغ جو ديكوفري دو سابل دابا شد هذيك السلسله دايره في هذيك البواطه وعمرها يعني بالرمله يعني الرقيقه دو سابل فان رمل دقيق كي سيرفي او نيتواياج دي طابلو روند كنا كنمسحو به المائدات المستديره اي دي بلاطو دو تي واللي كان كيمسحو به الصينيات ديال الاتاي بلاطو دو تي جو ماتلي ا لوفراج اكتيفمون ماتلي ا لوفراج هي انهمكته في العمل J'en avais mal au doigt quand le résultat attendu parut à mes yeux. يعني دروني صباعي ملي يعني ملي بانت النتيجة. Alors j'ai effectué de nombreux rinçages. يعني قمت بعدد كبير من الشطف. شنو هو الشطف؟ هو التشلال. كتب شطف سلاش تشلال أو تشليلة. يعني بزاف ديال التشليلات. شدا وبقى كيشلل فيها بزاف. Dans un seau râtre, يعني واحد السطل مسود كثير السواد, on a jeté un petit balai de dôme, اللي كان يسبح فيه, كانت تسبح فيه مكنسة من الدوم. الشطابة ديال الدوم كانت تما, غارقة تما. Ma chaîne se changea en bijou d'or, يعني السنسلة ديالي تحولات الحلي أو حلية من ذهب, ولا تسمى دايرة بحال الذهب, تغسلات مزيان. عرفتي شنو هي هاد اللعيبة بالداري في كلمة واحدة بالدارجة كنقولوها؟ هي تستيكات يعني استيكاها كنقولوها بزاف استيكيتها رديتها
جديده هي هاد البلا بلا كامل جو لونغولي اوتور دو مون بواني دور على على المعصم ديالو لو بواني المعصم pour en admirer les faits pour en admirer les faits يعني اللي الاحظ ولا اشاهد النتيجه لي في هي النتيجه اتامل النتيجه ماشي التاثير لي في بوحدها ككلمه كتعني التاثير ولكن هنا النتيجه je la tenais par les deux bouts me l'appliquer sur la poitrine حطيتها على لا بوترين ديالي على الصدر sur le front الجبهه je m'en faisais un bracelet رد سوار bracelet هو السوار Je sortis ma boîte, j'étalais toutes mes richesses, يعني جميع les richesses, الأشياء الثمينة اللي عندي, sur une couverture, على واحد الغطاء. J'étalais, يعني بسطت أو نشرت. Les plus humbles de mes boutons et de mes clous. Les plus humbles de mes boutons et de mes clous, يعني الأكثر شو نقولوا لها أكثر تواضعا humble هو متواضع de mes boutons صدف ديالي صدفاتي ومسامري les clous par une opération de magie عملية سحرية dont j'avais seul le secret ce mieux en joyau absorbé dans la contemplation غارقا في التأمل de mes trésors يعني في يعني مجوهراتي في كنوزي je n'avais pas vu entrer le chat de Zineb ما شافش قط ديال زينب داخل il ronronna tout contre moi je ne le craignais pas ما خفتش منه je décidais de l'associer à ma joie يعني قررت ان اشركه في في فرحي Je lui, de lui ouvrir les portes de mon univers. حليت لي عالم أبواب عالمي فتحت له أبواب عالمي. Il s'intéressa gravement à mes discours. يعني اهتم كثيرا بخطاباتي. Allongea les pattes يعني سرح les pattes ديالو. La patte pardon pour toucher mon cabochon de verre taillé. Cabochon de verre اللي كانت عطاته لنا. عقلت في chapitre 2. Regarda avec étonnement ma chaîne d'or. Yandoro bindihash. Bindihash, il a. Yani sisilati, dhabia. Je lui en fis un collier. Je lui en fis un collier. Dretli minna, yani. Qilada, ou. Aqdan. Il se montra d'abord tout fier. Sobli un collier, ou htoli fanko. Il essaya ensuite de l'arracher. حاول يحيدها. Il ne céda pas à ses coups de griffe. Il ne céda pas à ses coups de griffe. Ma, يعني مسلسلماتش ضربات مخالبي. Coup de griffe, il ضربات المخالب. Céda, il لم تستسلم. Il se mit en colère. غضب. Sa folie est partie. Alors, sa folie est partie en flèche. دابا كالسهم لا كو اريسي يعني الذيل شائكا لا كو اريسي لي زيو ديلاتي العينان متسعتان دانكيتود متسعتان من القلق جو كوري ديرير لوي بور ريكوبيري مون بيان شرب ليا بالسلسله لو بيان هنايا هو السلسله لو بيان هو هي الاول الممتلك ديالي يعني ممتلكات شي حاجه ديالي كتسمع سيتوم ا بوكو دو بيان مثلا او بيان الى فوندو سي بيان باع ممتلكاته لو موديشا القتل الملعون ريستا سور ا مي زابيل يعني شنو ريستا سور ا مي زابيل هي ايل ما نيجليجي ما تسوقش ليا ريستا سور يعني باتا يعني كيف نقول له صوغ يعني سمك ما سمعنيش بات أخرصا لنداءاتي il ne voulait rien avoir de commun avec moi ما بغى يكون عنده حتى شي صله بيا il grimpait les marches de l'escalier crachait des menaces
grimper les marches de l'escalier quand qui طلع في باج 97 كان كيطلع في يعني في الدروش ديال السلوم كراشي دي مناس يطلق تهديدات كراشي لي مناس طرع عليها كتب تحت منها يطلق تهديدات جالي اختي ما مير حضرت امي دوموندي سكور ا فاطمه بزيويه ارحمه امام مون انمي زينب ودرت مع العدو ديالي زينب لا بروبريتير دو سي ديمون كوادروبيد لا بروبريتير دو سي ديمون يعني صاحبه مالكه هذا يعني الشيطان ولا هذا الجن كوادروبيد ذو الاربعه ارجل كوادروبيد تو لو موند سو بريسيبيتا سور لا لو شا كلشي تصارع الجميع الى السطح مي لو شا نو ساشون با بوركوا او لو بورسويفي ما عارفش علاش حنا تابعينه سوزي لي غريف استعمل مخالبه ليتسلق ا غرامبي لو لون دي مور دون اونتور فيرتيجينوس استعمل مخالبه لي غريف ا غرامبي ليتسلق الحائط يعني اللي في واحد طول اونتور فيرتيجينوس يعني طول خطير علو خطير pardon علو خطير qui j'ai d'où le vertige. J'étais furieux contre le chat. Quand tu regardes les bandes de la dalle, les femmes essayèrent de me consoler. Hawalet Nisa, tu as dit Ati. Consoler à Chfna Zaf, ou Moussaouati. Pardon, Mouassati. Il reviendra ce soir. Zineb te tendra ta chaîne. Pardon, te rendra ta chaîne. Zineb, c'était elle qui l'avait chargé de venir se frotter contre moi. Se charger, alors c'était elle qui l'avait chargé. L'avait chargé de venir se frotter contre moi. Abuser de ma gentillesse. Et me voler mon plus beau bijou. يعني حليتي الأكثر جمالا je suis foqué يعني اختنقت de colère et d'indignation اختنقت من الغضب والسخط l'indignation ma rage se déchaîna اشتعل هذا ما rage se déchaîna سطر عليه وكتب اشتعل غضبي précipité sur Zineb je me précipitais sur Zineb يعني صارعت الى زينب je lui enfonçais les ongles dans les joues يعني غرقت لها يعني الاظافر ديالي في حنكة lui arrachait les yeux par touffe قلعت لها عينيها lui envoyait de formidables coups de pied dans le ventre كان ضربها ضربات يعني الكرش بروف قلتي لينا البارح اليوم غندير لينا حصة شنو هي اسئله اوكي elle se défendit et se défendit يعني حمات على راسها la brute المتوحشه avec violence بعنف me tira les oreilles me renversa par terre يعني لحقني الارض me marcha sur la poitrine داست على صدري يعني تمشات على الصدر ديالي les femmes criaient essayez de nous séparer qui hawl farqona recevez des coups de poing qui tlaqaw la kamat les coups de poing et les coups de tête des deux adversaires yani al khismayn les deux adversaires laya ou sidi mohammed ou zin enfin ma mère réussit à me maîtriser yani wa akhiran dabatatni ummi maîtriser elle m'amena dans la chambre, me plongea la tête dans un seau d'eau, m'essuya le visage avec un torchon, et m'intima l'ordre de me coucher. M'intima naya, bimana asdarat li al-amr al-nom.
La poitrine encore secouée de sanglots. Je m'endormis presque immédiatement. Assidi al-Islam, c'est le chapitre numéro 5. Inch'Allah, lundi, nous chauffons 6. Le lundi, Inch'Allah, nous chauffons 6. Nous allons nous Inch'Allah, on allons nous en même temps. Parce que 6, c'est qu'on a fait les préparatifs de l'Ashura. Alors, les gens qui ont assidi, mais j'ai des questions, les gens qui ont assidi, nous allons nous faire. La première partie du chapitre numéro 6 va être la tour moi après باش ملي نعاودها معاكم تكون سهله. Alors شحال انا غنحدد لكم 1 2 3 4 5 6 10 11 12 bien. Alors غتقراو سيدي 1 2 3 4 5 5 11. Alors اسمع غتقراو من لاباج اسمع مزيان غتقراو من لاباج 199 حتى 109 من انا نكتبها. الوغ دوبوي 99 جوسكا 109 هاي كتبتها لك. شابيتر 6 من 99 حتى 109 صافي دراري من 99 حتى 109 وتوجدوا لي لي زيفينمون برينسيبو ديال شابيتر 5 باردون وي اكزاكتومون ديال شابيتر 5 اللي شفنا حيت سالينا دابا صافي الدراري عندكم جوج حوايج ديروهم من هنا الاثنين ان شاء الله توجدوا لي زيفينمون ديال شابيتر 5 كاملين برينسيبو و تعطوني وتقراو لي من 99 حتى 109 دي باج ديال شابيتر نيميرو 6 لا بروميير بارتي سي بون. نحاولوا الاسبوع الجاي ان شاء الله غنخدموا شابيتر 6 7 اي 8 فيكو دابا راه عندنا الوقت غنخدموا ثلاثه ديال لي شابيتر نوصلوا ل 8 سيمانه موراها نخدموا ان شاء الله 9 10 11 ومن سيمانه الثانيه ان شاء الله نكونوا سانينا صافي سي بون واضح الامور. عندكم شي اسئله قبل ما نغلق الحصه؟ كلشي باين ياك؟ يلا سيدي تبارك الله عليكم ميرسي بوكو بون ليكتور انو توس علي اولاندي ان شاء الله ديسي لا بروني فو بيان او ريفوار.